ja siia on nüüd palun lavale siis ütleme kõik ilusti maha ka siit. Eesti Keele Instituudi teadur tuleb siis järgmise lavale ja nimeks on Liisi Piits. Palun, lava on sinu. Aitäh. Jah, tõesti, olen Eesti Keele Instituudi teadur ja tegelen peamiselt kõneuuringutega. Aga lisaks sellele töötan ma ka kõnesünteesi töörühmas. Ja et kui ma nüüd täna räägingi, kuidas keeletehnoloogia võiks õpet mõjutada, et siis minu kõige südamelähedasem teema on kõnesüntees. Ja siis see teine pool, et kui ma räägin sellest, kuidas keeletehnoloogia võiks mõjutada õppe sisu, et siis eelkõige ma oskan rääkida sellest, kuidas keeletehnoloogia võiks mõjutada eesti keele õpet või emakeele õpet. Et need näited tulevad kõik sealt. Nii palju siis sissejuhatuseks. Aga mis üldse on keeletehnoloogia eesmärk? Et keeletehnoloogia kõige olulisem eesmärk on siis võimaldada arvutitel ja inimestel suhelda. Ja võimaldada suhelda nii, et inimene ei peaks kasutama programmeerimiskeelt, vaid ta saaks kasutada oma emakeelt. Et siis keeletehnoloogia hõlmab siis erinevaid abivahendeid nagu teksti analüüsi vahendid. See tähendab, et alates sellest, et kuidas arvuti meist aru saab, kuidas kõnelainest saab digitaalne tekst, see on siis kõnetuvastus, siis kuidas seda teksti analüüsida ja siis ka, et mida näiteks masintõlge on üks keeletehnoloogia valdkondi, et mida selle tekstiga siis teha on võimalik tõlkida. Ja siis vastupidi, et kuidas masinad panna meiega rääkima meile arusaadavas keeles, ehk siis meile midagi vastama mõistlikku ja ka selle kõnes välja ütlema. Et ma nägin, et esimese ettekande ajal tuli saalist üks küsimus, et nüüd ma tahaksingi rääkida jah sellest, et kuidas keeletehnoloogia võiks õppeprotsessis kasutust leida. Ja esimese ettekande ajal tuli saalist küsimus, et vist kuidagi oli selline, et millal jõuavad kooli siis robotõpetajad. Et ma tutvustaksingi teile Sofiat. Sofia ei ole kõige värskem ja kõige intelligentsem, kõige kaunim robot, aga ta on selle poolest kuulus, et eelmise aasta lõpus ta sai Saudi Araabia kodakondsuse. Ja ütleme, et kui Eesti riik võtaks nüüd, telliks meile need Sofiad ja pärast kooli vaheaega oleks koolis siis Sofia, kes ütleks nii. Tere kõigile! Olen teie uus õpetaja. Uskuge mind, ma oskan rääkida kõigil teemadel. Vaat, et siis võibki jääda mulje esialgu, et suurepärane. Aga see, mida te praegu kuulsite, on siis tegelikult see, mida Sofia ette loeks. Et ette lugemisega saab Sofia hästi hakkama ja kuigi ta on esinenud ka telesaadetes, siis ütleme, et see intelligentsus seal taga on selline küllalt algeline. Ta oskab üht-teist vastata, aga kas see ka kuidagi oleks näiteks õpilasi arendav. Et selles ma kahtlen. Et kui me vaatame üldse, siin on nüüd üks teine robot Pepper, mis juba asub Eestis. Et kui me vaatame, et milline see võiks siis olla inimese roboti suhtlus, siis me näeme, et esiteks ongi see kõnetuvastuse pool, et kui laps midagi ütleb, siis tuleb kõnelaine. Ja kõnelainest siis tuleb teha digitaalne tekst. Et kõnetuvastus on meil Eestis päris heal tasemel olemas, seda tehakse tehnika ülikoolis. Võib-olla lapse kõneta veel nii hästi ei tuvasta, aga ma usun, et nad tegelevad sellega. Siis nüüd ütleme, et see tekst saabub sinna Pepperi aju ja või ma ei tea, kas saab selle asja kohta aju öelda. Igatahes siis tuleks seda teksti analüüsida. Et meil on, on vaja tekstile teha morfoloogiline analüüs, syntaktiline analüüs ja siis on võimalik Pepperit panna vastama
noh, midagi, aga see on siis niimoodi, tuleb kõik programmeerida, tuleb talle ette kirjutada, mis ta vastaks. Ja see, kui ta nüüd midagi välja ütleks, see on siis kõnesünteesi teema, millega siis Eesti Keele Instituudis tegeletakse. Et selline võiks see suhtlus ideaalis välja näha. Aga kõige nüüd keerulisem ongi see dialoogi süsteem või et see, et mida ta siis võiks vastata. Et kui kõnetuvastus ja kõnesüntees on meil päris heal tasemel, siis see dialoogi süsteeme on arendatud Tartu Ülikoolis ja siin on mõned näited. On neil hambahaldjas, mis räägib hammaste tervisest ja vastab küsimusele, et millised, et kas ma vajan või et kust ma saaksin proteesid või et mida teha, kui hambas on auk. Aga siin on ka üks näide kinoagendist. See idee oli siis selles, et panna see Alfred, kes on, mis on kinoagendi nimi, panna rääkima, ütlema siis, et millised seansid Tartu kinodes hetkel linastuvad. Aga siin ta kohe alustuseks ütleb, et tal ei olegi praegu neid kinokavu, et administraator on laisk. Ja, aga ma siis üritsin ikka veel edasi rääkida temaga, küsisin küsimus, et mis ta nimi on ja kui vana ta on ja noh, nendega ta näete, saab hakkama. Ja siis mõtlesin, et kasutan veel, et ütlen, et räägin midagi kinost, et küsisin, kas ta tahab minuga kinno tulla. Ja nüüd ta näete seda vastust, et tal ei meeldi popkorni ais, et muidu ta tuleks küll. Et need vastused on nüüd kõik tegelikult inimese programmeeritud, aga sina suhtlejana, ma soovitan kõigil seda kinoagenti või siis hambahaldjast kasutada, noh, niisama proovi pärast. Et tegelikult ta natukene petab ära, et kuna need vastused on nii loomulikud, hetkeks tekis tunne, et järsku seal taga on ikkagi inimene. Sest ma tean, et kui neid süsteeme kunagi arendati, et siis oli küll, et arendaja mõnikord oli ise seal arvuti taga ja tippis midagi vastu. Nii et eriti selle viimase vastuse puhul mul tundus, et järsku ikkagi keegi tippib seal taga. Aga no pärast ma tegin samu katseid ja ta vastas täpselt samamoodi, nii et siis ma sain aru, et see mind lihtsalt on lollitatud. Et jah, ja kuidas võiks siis selline dialoogisüsteem õppeprotsessis olla? Et ma vist unustasin öelda, et sel aastal me Eesti Keele Instituut tegeles ka e-ülesannete koostamisega teisele ja kolmandale kooliastmele. Ja see oligi selline küsimus, et me üritasime teha ülesandeid, mis oleks masinkontrollitavad, ehk et õpetaja ei peaks siis vaeva nägema neid vastuseid seal lugema. Ja leidsime, et ühest küljest tehnoloogia on piirav. No, et ma pean praegu seisma siin ka selle ringi keskel ja mul on palju kraami käes, et ühest küljest tehnoloogia on piirav, aga teisest küljest just tuleks nagu mõelda, et mida tehnoloogia võiks meile pakkuda. Ja me siis mõtlesimegi, et üks võimalus oleks masin kontrollitavate ülesannete puhul, et natuke differentseerida seda vastamist, et õpilased tõesti tunneksid, et just nende, et nad saavad mingisugust personaalsemat tagasisidet, et mitte, et öelda, et õpiline tegi seal 65% õigesti selle harjutuse, vaid öelda tõesti, et mida ta võis valesti teha ja mida ta võiks edasi teha, et kust leida abi siis. Et me proovisime neid ülesandeid nii koostada, et see süsteem toetaks ja annaks siis vastuseid või annaks abi. Nii. Aga nüüd siis see valdkond, millega mina tegelen, et kuidas siis kõnesünteesi õppeprotsessis on juba kasutatud. Et selles õpikukeskkonnas, mis nüüd on põhikooli õpilastele tasuta ja kus on siis õppematerjalid digitaalselt, et seal näiteks loebki süntees hääl ette erinevate ainete õppetekste. Et lihtsalt on võimalus seda ka lugeda, aga siis on seal väike kõlaripilt ja kui sellel klõpsates, siis hakkab tekst
ilusti ette lugema sünteesääl. Ja nüüd ma käisin paar nädalat tagasi Kolga koolis rääkimas kõnesünteesist ja pärast ettekannet tuli üks viienda, kuuenda klassi tüdruk minu juurde ja ütles, et jaa, et nemad kasutavad ka sünteesi ajaloos, et seal sünteesääl loeb ette õppetekste. Või noh, ükskord vähemalt olid nad seda proovinud ja siis see tüdruk ütles, et ta õppis ühe uue sõna sellega seoses ära. Mis see uus sõna on, võiks olla? See oli koomiline. Ta jah ütles, et nad ilmselt, ma ei teagi, mis eesmärgi lõpetaja oli seda lastnud, oli see tõesti nagu lõbustamiseffektil või oli seal ka mingisugune sügavam mõte taga. Aga igatahes vähemalt düslektikuid võiks aidata see etteloetud tekst küll. Siis, mis me oma Eesti Keele Instituudis on meil põhisõnavara sõnastik, kus on 5000 sellist sõna, mis võiks õppijale huvi pakkuda. Ja seal sünteeshääl loeb ette õppetekste või näitelauseid. Et kui näitesõnad, näiteks koer, koera, koera, et üksiksõnad on loetud inimhäälega, siis juba see näitelause, et kus koer on mingisuguses kontekstis, et see loetakse ette sünteeshäälega. Ja meil rääkides ühest näitest, et sünteeshäält on kasutatud ka, või tähendab kasutatakse, see on selline Tallinna ülikoolis loodud rakendus või loodav rakendus sõnasõber, mis peaks siis aitama kõneprobleemidega lapsi, kus laps saab trükkida mingisuguse lause ja see siis loetakse sünteeshäälega ette, et kui ta ise ei julge või ei taha rääkida. Nii, ja et nüüd ma rääkisin natuke sellest, et kuidas keeletehnoloogiat on juba, või vähemalt kuidas kõnesünteesi on juba õppeprotsessis kasutatud. Aga siit nüüd võibolla teine ja isegi põnevam teema on see, et kuidas keeletehnoloogia areng, no siin räägiti juba üldiselt kõigest tehnoloogia arengust, aga kuidas just keeletehnoloogia areng võiks mõjutada seda, et mida me üldse peaksime õppima. Et kuidas ta võiks mõjutada õppesisu. Et väga lihtne näide, et kui meil on masintõlge, et milleks siis üldse keeli õppida. Siin on üks näide, tuvi ei taha kirju kanda. On nii, jah. Tuvi ei taha kirju kanda, kus on siis näha, et see on lastud läbi morfoloogilise analüsaatori, kus on näha, et siin antakse peaaegu igal sõnale kahetine analüüs. Muidugi see läheb läbi ühestaja, kus arvuti otsustab ka, et mis võiks olla õige variant nendest, et kas näiteks kirju, et kas tegu on omadussõnaga, et keegi on kirjus kleidis või siis on tegu sõnast kiri, see on ju hoopis midagi muud, eks ole. Ja kui me nüüd näiteks tahame selle lause tõlkida hindi keelde ja laseme rõõmsalt masintõlke programmist läbi, siin on kasutatud Google tõlget ja saadame selles siis oma sõbrale lootuses, et ta seda mõistab. Aga kui me nüüd, hindi keelt mina ei oska, ma isegi ei oska seda devanagarit kokku lugeda, seda kirjaviis ei tunne. Aga kui ma lasen selle sama lause läbi Eestis kasutatava kolme masintõlke süsteemi, mis tõlgib selle sama lause inglise keelt, et siis need, kes inglise keelt oskavad, näevad, et see masintõlge ei saa esialgu veel päris kõigega hakkama. Esiteks kõigis vähemalt kahes lauses tuvi nagu kannab kirju just kui riideid ja siis teises ta hoopis nagu kirjutab kirju. Ja siis esimene on Tartu Ülikooli masintõlkesüsteem, kus ta ei ole osanud ka sõna tuvi üldse tõlkidagi inglise keelde. Ja Google süsteem, mis on teine, kirjutab siis, et fives millegi pärast tõlgib tuvid. Ja siis tilde tõlge, mis on Läti masintõlkesüsteem, saab selle lausega kõige paremini hakkama, aga siiski tuvid ei kanna ju kirju.
nagu seljas. Et jah, et võiks öelda masintõlke puhul, et usaldaga kontrolli. Ja kindlasti õppesüsteemis või õppimises võiks masintõlget küll kasutada, aga õppeprotsessis, aga see ei siis, keeli tuleks ikka ka õppida. Nii, teine asi, meil on speller. Kõigepealt tõstke käsi palun, kes on kasutanud või kirjutanud viimase kuu jooksul mõne kirja käsitsi, millel on võibolla natuke ametlikum käik kui lihtsalt külmkapile jätud kiri pereliikmetele. Et kes on kirjutanud mingi kirja, kus ta natuke on mõelnud, et kas nüüd õige kiri läheb või õigesti ikka. Käsitsi. Jaa, väga palju käsi tõuseb. Mina pean ütlema, et mina ei ole juba ammu kirjutanud ühtegi sellist ametlikumat kirja. Koolilapsed kindlasti peavad kogu aeg kirjutama. Just. Aga ütleme, et kui kooli aeg läbi saab, et siis ma ei ole pidanud kirjutama. Nüüd just käisin lastevanemate koosolekul üle eile ja siis otsiti protokolli, et ma vaatasin niimoodi, tegin ma, nagu ma ja, oleks. Aga siis, kui õpetaja ütles, et on ka arvuti, siis ma mõtlesin küll, et olen nõus protokollima. Et speller aitab, jah. Et kui me võtame sellise lause nagu kuldsed kärbsed tekitasid ohtliku olukorra, et siis need kolm esimest sõna, need tunneb speller ära. Ja seetõttu me võiks mõelda, et mida õigekirja õppes oluliseks pidada, et kas... Et milliseid reegleid tähtsustada, et kas me peaksime tõesti õpetama kaasaliku ühendi reeglit või oleks mõttekam tegeleda muude probleemidega, näiteks see ohtliku olukorra, et kas rohkem tegeleda võibolla morfoloogiaga. No et see on nagu üks mõtteid lihtsalt või et milleks õpetada poolitamist, et koolis silbitamine ja poolitamine. Silbitamine on keelesüsteemi mõistmise mõttes väga oluline, aga poolitamine on selline, kus minu arust võiks minna selle peale, et õpetada, kuidas pikki liitsõnu pooleks teha, aga et need muud poolitamisreeglid tänapäeval enam nii olulised vast ei ole. Nii, aga jah, et tegelikult, kui me nüüd selle lause kuldsed kärbsed oleks tekitasid ohtlik olukorra, loeme kõnetuvastussüsteemi, et te võite kõik, ma tean reklaamipausi, te võite kõik kasutada kõneleja rakendust, mis on Androidile tehtud, kus siis on võimalik öelda oma telefonile, dikteerida sõnumeid, e-maile. Ja kui ma ütlen sellele süsteemile, ütlesin, ma praegu ei hakka näitama, aga selle sama lause, siis ta ei teinud üldse kirjavigu. Ta sai kõigega hakkama. Nii et milleks meile üldse õppida kirjutama, kui meil on kõne tehnoloogia ja kõnetuvastus. Kuigi kirjavahemärke tuleb tale ette öelda, nii et kui te tahate öelda, keeletehnoloogia tuleb appi punkt, või siis keeletehnoloogia tuleb punkt appi, siis tuleb seda talle kõike öelda. Nii, ja nüüd meil on kõnesüntees, milleks üldse õppida lugema. Et võibolla see lähebki nii, et me ei peagi enam lugema õppima. Sellele on küll lihtne vastus. Sünteeshääled on lihtsalt nii koledad, et keegi ei taha neid kuulata. Jah. Aitäh, sellega lõpetaksingi. Väga täname. Ma võibolla räägiks ka, ma saan aru, et keegi kasuta, aga ma ütleks, kuidas mina igapäevaselt, kui kindlasti kasutan, et seda kui eesti keeles ei ole võimalik kasutada, aga just see telefonist, see Google app on kohe siin ja siin on väike mikrofoni nupp. Nii et kui on mingi ülesande lahendamine, näiteks on vaja mingit fakti teada, see olekski nagu kohe lükkad siit, et what's the density of mercury? See on väga ohtlik näide siin praegu. 13.56 grams per cc. See näide näitabki, et milleks on vaja tegeleda Eesti keeletehnoloogiaga. Ei lõpeta ära. Et kui tehnoloogia hakkab meid sundima, et me peame rääkima inglise keeles, siis on väga ohtlik eesti keele püsimajäämisele. Nii et lae all omal kõnele
ja kasuta. Aga sealt saab kohe niimoodi Google'isse ka, et jaa, saab, no võt, ma pärast näitan sulle. Lava taga, lava taga. Olgu, suureid tähteme ühe suure aplausi.